lay in the bath. And that is boss lay? Þú ætlaðir ekki að gera svona. Þú ætlaðir að láta hann bara vera að kjöðu. Já. Er það syngja? Já. Daginn í dag, daginn í dag, gerði drottingu, gerði drottingu. Leðjastu vil, leðjastu vil og fagna þennan dag, og fagna þennan dag. Daginn í dag, gerði drottingu. Það er ekki að vera að leika, það er að syngja. Og því vill að maður setja þetta á YouTube. Já. Ok, já. Það er bara að geyma svona og bara að syngja. Daginn í dag, daginn í dag, gerði drottingur, gerði drottingur. Leðjastu vil, leðjastu vil og fagna þennan dag. Daginn í dag gerði drottingur, gleðjast ég vil og fagna þennan dag. Daginn í dag, daginn í dag gerði drottingur. Þeir eru svo svo elskar mér. Á, því, ég þekki Jesús og tala oft við hann. Við erum afa góði vinir, aha, hvert sem ég fer, fylgist hann með mér, því Jesús hann elskar mig, hann elskar mig, hann elskar mig, Jesús hann elskar mig, hann elskar mig, hann elskar mig, Jesús hann elskar mig. Tala oft við hann, við erum afa góðir vinir, aha, hvers sem ég fer, það fylgist hann með mér, því Jesús hann elskar mig, hann elskar mig, hann elskar mig, Jesús hann elskar mig, hann elskar mig, hann elskar mig. Og setja strax? Setja bíl að stýra. Ó, ef að syngja gamli nógu? Já. Já, sestu. Gamli nógu, gamli nógu, keiri kassabíl. Hann kann ekki að stýra, bíl að gíra. Eitthvað meira?